Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqna fahman. Insyaallah saya akan sambung Tazkirah Ramadan pada kali ini yang bertajuk Ramadan bulan tarbiyah. Ramadan ini adalah bulan tarbiyah, inilah pendidikan. Kata Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-183. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Wahai orang-orang beriman, difardukan ke atas kamu. Ke atas kamu itu apa? Berpuasa Ramadan sebagaimana difardukan ke atas orang-orang yang sebelum kamu. Sebelum kita lah. Sebelum kita ini ramai sudah umat-umat terdahulu yang diwajibkan berpuasa pada bulan Ramadan. Kata Allah SWT, mudah-mudahan kamu termasuk dalam golongan orang-orang yang bertakwa. Maknanya hasil akhir orang yang berpuasa kepada Allah SWT. Karena bukan berpuasa dalam bulan Ramadan bukan sebenarnya hanya berpuasa sahaja, tetapi melakukan ibadah-ibadah fardu, ibadah-ibadah fardu ain, ibadah-ibadah fardu kifayah, zikir, salawat, salat sunat, dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Dan itulah yang akan menyebabkan kita ini menjadi bertakwa. Dan dalam puasa ini tuan-tuan dia melibatkan 3 perkara. Satu, menahan diri dari makan dan minum di siang hari pada bulan Ramadan. Yang keduanya, menahan diri daripada melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa Ramadan. Yang seterusnya adalah puasa hati tuan-tuan, puasa pencendera ni. Hati kena jaga, tutur kata kena jaga dan sebagainya lah. Jadi mesti yang kena puasa ini puasa daripada memperkatakan, daripada hati yang kotor. Tidak melakukan antara perbuatan-perbuatan yang tidak bagus kepada orang-orang Islam yang lain. Belum puasa tuan-tuan, kita kan dapat baik saja. Itulah namanya puasa. Puasa yang dan akhirnya selepas 30 hari ataupun 29 hari kita berada dalam berpuasa ini, kita akan mendapat darjat takwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala dalam ayat tadi itu yang menghubungkan kita kepada ibadah puasa ini, kepada ibadah puasa ini dengan membentuk insan yang bertakwa. Maka sudah tentulah ada rahasia yang amat berharga terkandung dalam ibadat puasa itu. Sebagaimana yang menjadi pemangkin kepada ketakwaan dan kekuatan sebagai seorang mukmin, yaitu disinilah pentingnya bagi kita untuk membuka tabirah pintu rahasia puasa sebagai salah satu bahagian terpenting dalam ibadah ini. Dalam ibadah puasa ini dia ada rahasia di situ untuk menjadi takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagai seorang muslim yang sejati, kehadiran bulan Ramadan yang terkandung di dalamnya merupakan tuntutan berpuasa seharusnya dimanfaatkan sebaik mungkin dan menjadi bahan kegembiraan yang tidak ada tolak bandingnya. Orang beriman menanti-nantikan kehadiran bulan Ramadan ini. Dr. Yusuf Qardawi misalnya dalam kitabnya Al-Ibadah fil Islam mengungkapkan ada 5 rahasia puasa utama yang membolehkan kita ini mendapat nikmat dalam beribadah dalam bulan puasa, tuan-tuan. Yang pertamanya, puasa ini boleh menguatkan jiwa, yaitu dalam hidup banyak kita dapati manusia yang didominasi oleh hawa nafsu. Manusia ini sentiasa mengikut hawa nafsunya. Lalu manusia itu menuruti apapun yang menjadi keinginannya, meskipun keinginan itu adalah sesuatu perkara yang salah, yang batil dan mengganggu serta merugikan orang lain. Bayangkan saja ada yang begitu. Dia ikut nafsu dia sahaja. Di luar bulan puasa. Masa belum puasa pun dia ikut juga. Karena itu di dalam Islam ada perintah untuk memerangi hawa nafsu.
dengan maksud berusaha untuk menguasainya, bukan membunuh. Nafsu yang membuat kita tidak mempunyai keinginan terhadap sesuatu yang bersifat duniawi itu bukan bunuh, tapi kita kena kawal lah. Sekiranya dalam peperangan itu hawa nafsu manusia mengalami kekalahan, malapetaka besar akan terjadi karena manusia yang kalah dalam perang melawan hawa nafsu itu akan mengalihkan penuhanannya daripada mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Besar, kepada hawa nafsu yang cenderung untuk mengarahkan manusia kepada kesesatan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Jasiyah ayat yang ke-23 lah. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Maka pernahkah kamu melihat orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya dan Allah membiarkannya sesat berdasarkan ilmunya. Sampai begitu sekali Allah Subhanahu wa taala menyesatkan orang-orang yang mementingkan hawa nafsunya. Allahu Akbar. Itu baru satu, dan insyaallah seterusnya yang 2, 3, 4 dan 5 kita akan sambunglah. Jadi saya rasa itu saja untuk kita punya tazkirah hari ini. Insyaallah Ramadan ini bulan tarbiyah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.